Kamalpur Dhalai hangkor bai khopjak Pangua Panchayat ADC Village haba nokno tini tala rwlaikha Tipra Motha YTF tai TWF ni joto adongjwk tai adongsong. Tamgwi tini Pangua Panchayat ADC Village haba nokno tamgwi tala rikha hwnmale thangnai kisa salogo borok roibar ni din eba Sunday ni dinogo borok office khulogo horni 7ta 8ta ni time rogo borok office khulogo hwnwi borokni kha duma tai abo siming ya BJP ni adongrok bisingtwi samung tango tai secretary rokno saui, aroni rega master rokno saui borokni sak muchung twino samung tanglai tongo hwnwi aboni bo kaisa kha dumung tini phunuk laikha Tipra Motha YTF tai TWF ni joto adongjwk tai adongsong Pangua Panchayat ADC Village haba nokni nokhlao tai bisingo habwi rogo koklam salaimani koktwma secretary rok bai hwnwi saimankha tabuk jotwi chini Kok TV ni koktwmao. Omo hai kheno ADC Village amchaini panchayat haba nok rogo rega master rok eba tai oroni panchayat secretary rok sakni muchungtwi omo hai kheno samung tangwi omo hai khe tonglaikha hinkhe Tiprasarokni hamkrai wngglak eba Tiprasarokni mandai sokthai teibo keplejaknai hinwi aboni kha dumung tai kok saui khwnarikha tini a jagani khoroksa Tipra Mothani adong eba bini mung Topon Debbarma. Kamalpurni siming chini Kok TV ni koktwma thumbwi rohornai Birjoy Debbarmani report, chini Kok TV. Tipra Motha long live! Bubagra long live! Bubagra long live! Panchayat Secretary bahai khe samung sitra khai tong jawab ma rinai. Panchayat Secretary bahai khe samung sitra khai tong jawab ma rinai. Eba hai choba choli kho. Eba hai choba choli kho. Tipra Motha long live! Tipra Motha long live! Bubagra long live! Panchayat Secretary ni ichha moto samung khaimani jawab ma rinai. Panchayat Secretary ni ichha moto samung khaimani jawab ma rinai. Eba hai choba choli kho. Eba hai choba choli kho. Tipra Motha long live! Tipra Motha long live! Bubagra long live! je tala dimani bo karonwi tini tala dilaima kwlaikha. Chwng tini Panbua ADC Village Council tala rimani karon kaisa no. Chwng nukha je thanai dui tinta kisti regani samung cholikha. A jagao chini monitoring committee tongo. Jehetu ADC o hapang achukjak Tipra Motha, 2.5 bosor wngkha. Tini koi din dui tinta kisti kamo nukha je Tipra Mothani je ADC area o je monitoring committee tongmani, VC council body tongmani, o body no singya twtwi borok tini bibhinno rokom samung khai tongo. Ebong a jagao borok secretary, GRS nijini ichha moto borok samung khai tongo. A jaga borok kebono care khlaiya, nijini bektigoto mang kam kario, nijini bektigoto kam wngkho. A jaga bibhinno rokom borok samung sitra tang tongo ebong durniti bo khai tongo regani samung twi. Aboni bagwi chwng tini Panbua Panchayat Village Council no chwng tini tala rina baddo wngkha. Hingke je tik jaga ekdom khoktwi khlai mankha je Sunday o borok panchayat khulogo hinmani abo tamo? Borok Sunday rogo agi rogo nugo je mahai office ni time o borok kam kario. Thanai kistini kamo nukha tam borok Sunday o borok kam kario. Sunday horo borok 7ta 8ta rogo borok kam kario. Hingke mahai khe jodi kam choli tongo hingke chwng bahai chini public rok tamo wngnai? Tini hor 7ta o bo kam kario, public bo jaga kam khaina thangkha, bo bana boni kalaikha, bo jaga kalaikha boni bumung, kintu abo kebo saimaya. Kintu jokhon nukjakha je borok horo karima pore bibhinno public rok kam khaimaliya, ebong bibhinno rokom borok rok payment bo maliya. Aboni bagwino chwng tini baddo wngkha je GRS bo secretary rok, jerom bai borok ichha moto samung tang tongmani, abono chwng rwgwi chwng tini chini Panbua VC council no ADC village o chwng tini tala rina baddo wngkha. Hingke nong demand je tabuk se tei successful wngya khe nok tini tala busu tei oro achuklai tongno. Tini borok tini sai rithu, ADC hapango sabo tong. Chwng ADC hapango achuk tongo, chwng ADC ni borok rok jara monitoring committee tongmani, borok jodi samung tangmaya hingke bahai khe cholinai? Tini village council nirbachon borok khaiya. Kintu tini panchayat secretary ni yaktwi, BDO ni yaktwi borok samung tang tongo. Kintu nugo je borok jekono kaisa dol ni kaisa yasi bai borok tong tongo. Kintu tini ADC o hapango sabo achukjak tong, Tipra Motha tongo. Tipra Motha tongmani sorkar tongma twtwi Sixth Schedule ain onujayi se jaga o Sixth Schedule ni je government tongmani, o government no borok maniya. Aboni bagwino chwng tini baddo wngkha, chwng tini tala barani ebong borokni higher authority GM, DM phaiya sak, chwng tini o talano khulokya, borok tini srai srai khlai rithu, ADC hapang sabo chaloknai, Tipra Motha chaloknai, na BJP ni kuno borok rok chaloknai, abo borok tini srai srai chwngno sai kalang thangthu. Hingke je secretary, bini khuktwi kuno sai da mankha? Borok bo je sabo next time mahai wngya sao. Next time mahai ya, bo barongbar mahai samung tang tongo. Ebong Tipra Motha ni je monitoring committee tongmani, panchayat ni je body tongmani, o body no borok deny khai samung tangna chesta khai tongo. Aboni bagwi chwng tini jotokhon bo chini dabi no puron wngya sak, chwng o tala chwng khulukya.